Salut à tous, j'espère que vous allez bien et bienvenue sur ma chaîne et Délices d'Amel. Alors aujourd'hui, on va réaliser une sauce tomate maison, idéale pour la pizza, des lasagnes, des soupes, surtout que le mois de Ramadan est à ses portes, Inch'Allah. Donc une sauce tomate pratique, économique, avec de simples ingrédients. Passons à la préparation, bismillah. السلام عليكم الأحباب، إن شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة. مرحبا بكم معايا في وصفة جديدة من وصفات لي ديليس داميل. اليوم إن شاء الله نروحوا مع صلصة الطماطم نحضروها في البيت، رائعة واقتصادية خاصة لشهر رمضان اللي راهو إن شاء الله على الأبواب، يدخل علينا بالصحة، تساعدنا بزاف وكذلك اقتصادية. نبداو مع طريقة التحضير، بسم الله على بركة الله. Pour préparer la sauce tomate, vous aurez besoin bien sûr de la tomate, paprika, des oignons, de l'ail, le thym, sel et poivre et poudre d'ail, la pâte à tomate ou la tomate concentrée, un peu d'huile d'olive et du citron. بداية خديت 4 حبات طماطم، نحيت لهم غير الراس، خديت 4 فقط باش نوريكم الطريقه الكيفيه. ب4 حبات حصلت 3 بقال صغار وكذلك بقال كبير، كما قلت لكم اقتصاديه باش نقشرها يعني بسهوله. ودعت الماء ساخن وخليتها تغلي حوالي 10 دقائق هكذا كما قلت لكم باش نقدروا نحولها القشره بسهوله، خاصه خدينا كميه كبيره. Donc tout au début, j'ai pris 4 grandes tomates. Vous pouvez prendre plus de tomates. Moi, c'est juste pour vous montrer la préparation. Avec juste 4 tomates, ça m'a donné 3 petits bocaux et un grand bocal de sauce tomate. Donc dans ma marmite, j'ai mis de l'eau bouillante et mes 4 tomates. J'ai laissé bouillir environ 10 minutes pour l'éplucher facilement. Surtout si on prépare une grande quantité de sauce tomate, ça nous facilite la tâche. بعد 10 دقائق وغلاو معايا الطماطم، نجي نقشرهم بسهولة كما راكو تشوفوا. Donc après les 10 minutes, je viens éplucher mes tomates, les couper, je les mets dans le bol à mixeur, j'ajoute du paprika, les oignons et l'ail et je mixe le tout. إذا بعد ما قشرت الطماطم قطعتهم ودعتهم في إناء تاع الميكسور تاع الخلاط، وضفت البابريكا، البصل والثوم ونحي الكل. Une fois avoir tout mixé, je verse ma sauce dans un récipient où j'ajoute une grande cuillère de thym, une petite cuillère de paprika, 3 grandes cuillères de pâte de tomate ou tomate concentrée, sel et poivre. Et pour la conserver plus longtemps au frigo, donc j'ajoute un peu de citron et poudre d'ail. إذن بعد ما رحيت الطماطم البصل والثوم نوضعها في إناء. بعدها ضفت الزعتر اليابس، البابريكا، 3 معالق كبار تاع معجون الطماطم، طماطم المركزة، ملح وفلفل أسود، القليل من الليمون وكذلك بودرة الثوم. نخلط ونعاود نرجعها على نار هادية مدة 5 حتى 8 دقائق ونضيف لها القليل من زيت الزيتون. Je remets sur feu doux, je laisse mijoter environ 5 à 8 minutes et j'ajoute un peu d'huile d'olive. On peut à la fin aussi ajouter un peu d'eau, à vous de voir selon comment vous aimez la consistance de votre sauce tomate. ونقدروا نضيفوا القليل من الماء على حسب كيفاش تحبوا صلصة الطماطم، ثقيلة ولا خفيفة. Et voilà, notre sauce tomate est prête. Elle contient de l'ail, des oignons, du thym, pratique et utile, surtout pour des soupes ou notre harira. Donc une fois bien froidie, on peut la mettre dans des bocaux. Ça se conserve très bien au frigo. J'espère que cette préparation vous aura plu. Je vous dis à très bientôt avec une nouvelle recette. وهي الصلصة تاعنا واجدة، حضرناها بالثوم، البصل والزعتر، رائعة خاصة لشهر رمضان. شوربة الحساء أو الحريرة تساعدنا بزاف. كي تبرد مليح نحطوها في البقال تاع الزجاج، نستحفظوا بها في الثلاجة، وكي نستحقوا نجبدوا نستعملوها. ان شاء الله تكون عجبتكم الطريقه تاع تحضير صلصه الطماطم. ما بقى لي غير نقول لكم الى الملتقى مع وصفه جديده ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه.